La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis salati fa innallaha ta'ala ya'tika bir rizqi min haitsu la tahtasib. Perintah olehmu akan diri engkau dan kulawarga engkau dengan sembahyang dan tetap atasnya. Kami tidak memerintah engkau mencari rezeki, tetapi apabila sembahyang serumahan sempurna, maka kamilah nang maanjuri rezeki kepada kamu. Dan di samping itu disediakan pulang surga. Wal aqibatu littaqwa. Hai Abu Hurairah, suruhlah kulawarga engkau sumbahyang dan tetap-tetaplah atasnya. Karena bahwasanya Allah Ta'ala itu maanjuri akan engkau rizki dari sekira-kira tidak ada diusahai dan diikhtiari. Apabila Allah Ta'ala menggaji akan hambanya, innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah Ta'ala itu apabila kita bagawi lawan sidin jadi pegawai Allah Ta'ala, maka gajihannya itu tidak ada hitungan. Barsalahan urang nang jadi pagawai dunia, bagawi lawan pamarintah atawa lawan rakyat ini, maka ada bacaannya sebulan sekian. Misalnya aja bagawi maajar di sekolahan. Ada bacaannya berapa gajinya sebulan? 200 ribu rupiah. Sebulan 200 ribu gaji. Rokonya Gudang Garam. Saban bisukan nasinya nasi samin, mapa tia gurunya tautang terus. Lalu mandemo lawan pamarintah minta tinggiakan gaji. Guru napa nang jadi maurus gaji nitu manyatakan diri kada lillahi ta'ala maajar. Ampihi jadi guru nang kaka itu. Nang ditetapakan jadi guru urang nang ikhlas, sabab wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Khatib dan imam dan bilal apabila kada ikhlas, ampihi jadi khatib, jadi imam, jadi bilal. Itu ngarannya membaratakan ka masyarakat. Wala takunu kallan 'alan nas. Janganlah, hai umatku, kamu itu membaratakan ka urang lain. Jadi kita ini hidup jangan mambarat-barati urang. Ingatakan batas kita ini. Batas kita ini jangan mambarat-barati urang. Apa aku ja mun maajar situ 200 ribu aja dapat, kada cukup. Kanapa garang jadi hokon maajar? Sudah tahu aja kada cukup gaji. Hokon jadi guru jua. Timbang-timbang ja. Nah, timbang-timbang. Tu ngarannya bajujualan. Ya. Lebih baik jadi tukang beca, maharap ridhonya urang mambari sakaridho, daripada kita duduk di atas kursi tapi namun maambil harta rakyat saling banyakan. Tamakan diri kita dan bini dan anak buah kita nang haram-haram nitu. Tamakan darah urang banyak, masuk naraka jahannam. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Siapa aja apabila makanan yang haram, neraka nang patut wadahnya. Hakun lah masuk neraka. Guru masuk neraka, hakun lah. Jadi ada kisah urang hanyar kawin naik dalam beca. Tukang becanya nini bujang, becanya menyewa lagi, buruk pulang. Kelotok-kelotok becanya. Setengah mati meninjak nah. Si nang babuat ini hanyar kawin, bapander laki bini di dalam beca. Dunia ini adalah milik kita berdua, ujar. Sekali lagi nah, dunia ini sayang eh, milik kita berdua. Tukang beca ini sarik. Bangsat jar tukang beca ini. Unda uyuh banar, mana parut lapar, duit balum pakuleh, babini kada, maagaki pulang lah nah. Nang hanyar kawin, lagum dirujukakannya. Rabah becanya, nah, surga jua kah dunia ini lawan nyawa, jar. Lakas jara. Mbah sudah artinya dibari jabatan pangkat macam-macam, buh, imung. Surga ini adalah milik kita berdua. Ui. Lagum dirujukakan urang. Nah, apa hamba? Jadi batas ini nah jangan dilupakan. Wala takunu kallan 'alan nas. Kalian jangan sampai memberat-berati ke orang lain. Jadilah guru nang ikhlas. Dibari Tuhan, alhamdulillah. Banyak sedikit, alhamdulillah. Kada dibari, alhamdulillah. Apalagi dalam Quran sudah dibaca, "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Yang patut menjadi ikutan kita, jadi pemimpin kita, orang yang tidak minta akan balas kasihan atas pekerjaannya. Nah, mereka itulah yang betul-betul mendapat hidayah. Apabila minta balas kasihan, janganlah diikut, janganlah dijadikan pemimpin, dan mereka itu sesat. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Artinya, la tattabi'u man yas'alukum ajran li'annahum la yahtadun. Itu mafhum mukhalafahnya. Jadi jangan tertipulah masyarakat Islam dengan pemimpin-pemimpin Islam. Seraba pemimpin, jangan. Harus dilihat dulu. Apabila la yas'alukum ajran, baru dapat kita jadikan ittabi'u. Karena mereka itu yahtadun. Mereka itu bertanggung jawab dalam dunia sampai akhir. Tapi kalau mereka itu meminta kepada kita balas kasihan atas kepemimpinan mereka itu, maka mereka itu tidak bertanggung jawab. Kasihan kalau supir kada bertanggung jawab. Tatkala razia, habis kita bajalan batis bulik. Motornya tertinggal di kantor polisi karena kada cukup surat menyuratnya atau sebagainya. Apabila ada surat tulisan tangan daripada guru menyuruh kita dan mewasiati kita maajar, maka jangan ampih maajar sampai mati, walaupun kada kawa baapa-apa kacawali bapander aja lagi nang kawa. Gunaakanlah bapander maajar demi untuk menerusakan wasiat nang tatulis daripada guru-guru kita itu. Tapi apabila tidak ada suruhan daripada guru maajar, maka jangan bawani-wani maajar atau membuka majelis. Jangan wani-wani membuka majelis apabila kada dapat izin daripada guru. Sedangkan urang nang dapat izin daripada guru balum tentu kawa melaksanakan ikhlas yang disebut ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun itu. Apalagi nang kadada sama sekali su guru menyuruh. Kita sering mendangar dari guru-guru kita bahwa ada manusia yang diberi pangkat rasul, ada yang diberi pangkat nabi. Dan tiap-tiap rasul pasti nabi, tiap-tiap nabi kada pasti rasul. Apa arti rasul? Orang yang menyampaikan kepada dirinya dan kepada masyarakatnya. Apa arti nabi? Yaitu orang yang hanya menyampaikan untuk pribadi dirinya, tidak diberi izin menyampaikan ke orang lain. Ini perbedaan antara rasul dan nabi. Demikianlah orang-orang yang sudah tamat sekolah, ada yang diberi izin untuk membuka majelis jadi guru dan mengajar, ada yang tidak ada surat perintah dari gurunya membuka majelis mengajar, apalagi baulah pesantren. Apabila orang itu dapat izin dan perintah dari guru, nah, inilah namanya orang yang seperti Rasul tadi. Untuk dirinya dan untuk orang lain tentunya lebih sempurna. Tapi kalau hanya nabi biasa aja, maka itu seperti orang yang tamat sekolah tadi, tapi kada dapat izin untuk membuka majelis dan mengajar tadi. Untuk dirinya sendiri aja kada kawa jadi imam. Serongonan aja kada kawa bawaan orang. Tentu ada kekurangan. Mengenai masalah ini, kita ambil sedikit cerita dalam Quran, masalah Nabi Allah Musa dan Nabi Allah Harun diperintah oleh Allah Ta'ala datang membojok Fir'aun. Allah Ta'ala menyuruh kepada Nabi Musa supaya memandiri Fir'aun, membojok, supaya mau beriman. Syahidnya di sini bahwa Nabi Musa berkata kepada Allah Ta'ala, "Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan." Ya Allah Tuhanku, bermula saudaraku yang bernama Harun lebih fasih ia lidahnya daripada aku. Nah, ini syahidnya mengenai masalah fasih. Yang berhak berbicara, yang berhak memimpin, orang yang fasih, bukan orang yang bakalere, bukan orang yang tidak bagus bacaan, tidak bertajwid. Qala ta'ala, "Warattilil Qur'ana tartila." Bacalah olehmu akan Quran itu dengan perlahan, bitamahhulin wa tatabbutin wa tajwidin. Membaca Al-Quran itu jangan badadas, tetapi hendaklah galai dan bagus huruf-hurufnya daripada makhrajnya. Jadi kalau orang hanya jadi guru agama tapi tidak fasih babacaan huruf, sedangkan di dalam kitab agama ini kada sunyi dan kada kosong daripada Al-Quran dan Al-Hadis. Bagaimana dia membaca Quran dalam kitab itu dan hadis dalam kitab yang dibacanya itu apabila tidak fasih membacanya? Dia sendiri sudah berdosa. Allah membaca, Allah menurunkan Quran itu dengan tajwid, dan Rasulullah itu membaca dengan fasih. Kalau orangnya tidak fasih membaca Quran dan hadis, apakah mereka itu termasuk di dalam kadzabullaha wa rasulahu? Ujar Allah begini, ujar Rasul begini, tapi kada fasih. Apakah begitu Al-Quran? Apakah begitu hadis Rasulullah? Dikhawatirkan orang yang tidak fasih itu membaca Quran dan hadis, termasuk ayat kadzabullaha wa rasulah. Ini hendaklah diperhatikan terutama kepada kawan-kawanku yang menuntut ilmu, khususan di Martapura sini menuntutnya jauh-jauh dari kampung masing-masing, dari Banua Lima dan jauh lain-lainnya lagi untuk bulik ke kampung masing-masing karena menunaikan tugas Al-Quran jua. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يرجعون. Wajib tulak sebahagian dari urang kampung ke kampung lain menuntut ilmu agama sampai paham. Sesudah paham, mereka bulik ke kampung masing-masing menyampaiakan kepada urang di kampung inya, supaya urang di kampung inya itu baik seluruhnya. Jadi urang Alabiu mengaji di Martapura, limbahnya sudah tamat di Martapura, dapat izin, bagus bacaannya itu ini, bulik ke Alabiu, maajar di Alabiu. Urang Kandangan bulik ke Kandangan, Rantau bulik ke Rantau, Binuang bulik ke Binuang. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ahlal Yaman, yamanakum." Hai urang yang dari Yaman, bulik ke Yaman. Jadi memang tujuannya ke Martapura menuntut ilmu, sudah tuntung menuntut ilmu, mengerti dan faham, dan dapat izin daripada gurunya karena sudah fasih dan memang sudah bisa, bulik ke kampung lalu maajar di kampung inya jua. Napa basa inya? Ya kalu urang Alabiu, bulik ke Alabiu, basa Alabiu. Apa basa Alabiu? I love you. Urang Kandangan di Martapura sudah alim, fasih, bulik ke Kandangan, bahasa Kandangan jua. Anu teh. Urang Barabai mengaji di Martapura alim, fasih, bulik ke Barabai maajar. Iya lo kok. Nah. Urang Kalua mengaji di Martapura, tamat, fasih, bulik ke Kalua, maajar pulang di Kalua. Ako. Jadi Martapura kada sasak lawan pangungsi. Jadi nang maajar-ajar di daerah itu adalah putri daerah. Putri jua kah? Kalu urang bahari nyambat putri itu tikus. Pabila sambat tikus jar, diharunya rumah. Jadi bujur-bujur balajar. Mulai huruf nang 28, mulai alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam alif, hamzah, has. Ya, wassalam. Ada kalu hamzah, ada kalu? Ada kalu? Nah, waw, lam, mim, nun, ha, lam alif, hamzah, has. Ya, wassalam. Balajar dulu, sasudah bacaannya bagus, ujar guru, "Bagus sudah tajwidnya ikam." Nah, lalu mambaca kitab bagus ya lalu. Qala Allahu Ta'ala, bagus lalu. Coba lamun kada balajar huruf. Qala Allahu Ta'ala. Ayo, macam apa kala? Kala nitu maigut. Qala Ta'ala. Kadakah ada hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ayo. Wa dzalika jazaa'uz zalimin. Nang sikungnya pulang. Qala ta'ala. Fatawwa'at lahu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Hasirin. Faba'atsallahu ghuraban. Bah, nini kahandak nini. Kalu di zaman Sayyidina Ali karrama wajhah manjadi raja, guru-guru nang kada fasih babacaan ini diampihi sidin maajar. Guru nang kada ikhlas diampihi sidin jua. Macam apa di zaman kita wayah ini? Kababanyakan kaliangan nang naik. Lalu bakalahian. Nang diunting adalah gajihan. Nang diunting adalah pangkat. GR. Kah i. Napa kah i? Lamun GR tu kira-kira gayung rusak. Lamun kah i kira-kira kayu erak. Tetal nang dimaksudnya. Spesial sekolah-sekolah tetal. Handak jadi kiai, handak jadi ustad, Tahu pian ustad? Ustad tu pipi burit. Urang menuntut ilmu tu niat handak membuangi kabungulan nang ada di awak saurang. Nang asalnya salah membaca amjah, pas bacaan. Itu niatan membuangi kajahilan. Ini kada nuntut ilmu handak dapat pangkat. Apabila tuntutnya pangkat, itu pasti tuntutannya itu harta urang. Loba dan toma dan sarakah atas harta urang, itulah nang dituntut oleh urang nang gila pangkat. Kamubtaghi jahin wa malan. Pangkat itu bukan hanya untuk dia sendiri, tetapi yang di belakang pangkat itu adalah malan, adalah harta. Oleh sebab itu manusia apabila hilang pangkatnya, uma rasa mati. Karena di situlah piring nasinya. Seakan-akan di situlah Tuhannya nang memberi makannya. Jadilah orang yang menuntut ilmu yang ikhlas. Menghilangkan kejahilan di diri saurang, tunggu izin dari guru. Ikhlas menyampaikan agama, tidak memberati ke orang lain. Jadi ini dirasa-rasa aja nih lah. Apabilanya kita tadi balum dapat izin dari guru, ada tertulis, kada usah sudah. Baik jadi tukang beca aja, mencari nang halal, tapi jangan nang tukang beca tadi. Nang marujuk akan becanya tadi jangan. Nang mendangar urang hanyar kawin tadi. Dunia ini adalah milik kita berdua. Daripada kita ini jadi guru tapi memakan duit urang banyak. Wala takunu kallan 'alan nas. Ini supaya kita perhatiakan. Apa artinya kita berilmu pengetahuan, namun kita ini menyalahi akan batas-batas. Wal hafidhuna li hududillah, kita harus menjaga batas. Wala takunu kallan 'alan nas, batas. Jangan membarati ka urang. Ini samunyaan dasarnya tadi adalah mutaba'ah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi urang bahari itu pian lah, apabila ada urang tabadatang lawan anak, nang badatang ni tuan guru, misalnya Guru Hudori, Kampung Malayu. Adakah Guru Hudorinya? Ada kata? Adakah? Kada dengar nah. Adakah Guru Hudari, adakah? Guru Hudari adakah? Nah, Guru Hudari badatang lawan urang subarang. Misalnya, urang subarang ini imbah sudah ada nang badatang Guru Hudari. Urang subarang ini minta tempo dulu, handak musyawarah. Nah, sasudah musyawarah, ini ke mana minta pikirannya, ke mana? Nah, kapada urang alim. Akhirnya mintu pian napa-napa, napa-napa, napa-napa bahari itu bukahnya ka urang alim. Minta pandapat urang alim. Alasannya urang bahari, urang alim ni parak lawan Tuhan. Urusannya kan ilmu, ilmu itu kan sifat Allah. Jadi parak lawan Tuhan. Nah, minta nasihat sidin, pendapat sidin. Jangan tabalik di akhir zaman ni mintu tuan guru jadi sasuruhan urang bungul. Han, tabalik banar sudah di akhir zaman ini. Jadi minta pikiran ka tuan guru, ada nah urang subarang, Guru Hudari badatang, tarima kah kada kah? Urang alim ini manjawab, apabila nang datang ta urangnya panyumbahyang, tarima aja. Itu aja patukannya, panyumbahyang. Tarima aja. Sakali dilihati Guru Hudari ni, uma panyumbahyang banar. Seperti Nabi lagi sumbahyangnya. Kada basalang napa-napa lagi, pokoknya tarima aja, habisnya jujuran pang, terserah aja, biar banyak. Asi aja sudah. Han? Ada di akhir zaman ini, apabila ada urang badatang, tuan guru, bah, jangan ditarima aja, ngalih. Balaki tuan guru ngalih. Sidin gawian tu manasbih aja, jadi lamunnya talaki sidin, diulah sidin tasbih aja. Diketek sidin terus nah. Han. Saapa ada urang jadi guru nitu, jar, kada sing carian, bahuma kada apa kada, maurus ilmu aja. Kada kuasa handak bagalung amas. Mun balaki tuan guru, biar panyumbahyang ja. Mbah dimapa? Kada usah dulu, kita kena-kena aja. Sakali datang urang panjang basar, sasengot nah. Nah, sasengot. Noh. Datang kacamata hirang, Robin Hood. Kupiah pulang kadanya surban pang, kada. Nah, iya banar koboi. Sakali datang, "Good morning." Nyada assalamualaikum pang. Datang ini, tapi kontongnya karas lawan dolar. Malihat kontong lawan dolar, motor di hadapan rumah, Mercedes injaman. Hotel tiga lapis, pokolehan mainjam di bank. Jangankan sumbahyang, mambaca Fatihah haja salah. Puasa kada, bajakat kada, halal haram kada tahu, tapi sugih, langsung diterima. Habis. Nang dikhawatirakan seperti ini. Apa jadinya anak kita? Siapa nang memimpin anak kita? Lupakah kita kauyuhan kita baulah anak? Uyuh kalu ulah anak. Takuni guru Masdar kah? Adakah guru Masdar? Uyuh kah baulah anak? Uyuh kah? Hanya kegampangan sini lah. Qala, qala, qalu, siang qala, qala, malam tapih ka gulu. Tapahai itu, tapahai na, tapahai aku, apalagi inya. Limbah sudah bisi anak bini-bini diserahakan lawan urang nang kada bajawab tanggung nini. Masuk neraka anak kita, baapa maunjuk lawan situ? Serahakan lawan urang nang cagar mambawa ka surga. Jangan diserahkan anak kepada urang nang cagar membawa ke neraka. Sadis sesadis-sadisnya kita, seorang ayah dan ibu nang menyurung anaknya masuk neraka. Kasihan. Kasihan. Kucap nang bajualan, asik bajualan, kada tahu di asar, kada tahu di johor, kada tahu di subuh, bajualan terus. Nitulah nang diambil minantu. Ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Urang nang bujur-bujur saleh, itulah nang kita kawani. Itulah nang kita ambil jadi menantu. Itulah nang kita jadikan sahabat. Janganlah kita malapas orang itu, walaupun dalam keadaan inya itu susah dan miskin. Tapi namun salehnya itulah nang manjadi panutan kita. Bukan kekayaan hartanya dan macam-macamnya, tidak. Janganlah kita mamilih urang nang kaya raya tapi tidak saleh, sampai meninggalkan urang nang saleh. Jadi asal urang panyumbahyang aja jar tadi mintu. Dimapa handak panyumbahyang lamun inya kada tahu diisi sumbahyang? Urang nang tahu diisi sumbahyang itu, bah, lezat banar sumbahyang. Asyik sumbahyang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa ju'ilat qurratu aini fis salah." Allah manjadiakan kegembiraan hatiku yang luar biasa di dalam salat. Asyik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam salatnya. "Arihna biha ya Bilal," ujar Nabi lawan Bilal. "Hiburlah hatiku dengan sumbahyang, hai Bilal." Allah Ta'ala bafirman, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya." Akan timbul di akhir zaman satu golongan yang mereka itu mensia-siaakan salat. Dan mereka itu adalah mautamakan dunia. Dan akan masuk mereka itu ke neraka. Banyak terlihat sudah. Begitu adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngeong sepeda motor. Waladdallin, amin, ngeong. Honda. Maka pulang bangunan langgarnya, masjidnya pulang, paimamannya pas di muka jalan. Kada tahu nang urang sumbahyangan, nang ngaran inya magas kada tahu lagi. Singgah kada, manggamati kada. Coba lihat. Hamzah, hes. Motornya aja masuk ke halaman sini, pantar ditarik lawan tangan. Nah. Baadabnya, nah, motornya, nah, ya banar samut kalaparan. Bagamat urang menghormati halaman langgar. Ini ngiong, ngiong, ngiong. Urang rahatan sumbahyang. Ayo. Pian di mana-mana perhatiakan aja. Bekebut-kebutan, kada tahu dikisah bang zuhur, kada tahu asar, kada tahu maghrib, isya, subuh. Tahu lah lamun di Martapura ni lah ya kita, kalau tapi memperhatiakan pang. Kalau di Singapura, kada tadangar urang bang lagi, kadada. Pasawat nang didangar, motor pasawat, motor pasawat, motor. Urang bajikir kada. Datang pulang nang sikung perawatnya, ngarannya Puspa. Nah, ini urang India, tapi putih. Susunya ganal. Menjapai pulang ke sini. Sakit, ya. No. Urang kada bisa bahasa Inggris. No, yes, itu aja. Ten. Inya tadi. Yes. Artinya tensi surung katiak. Jadi jar kita, berapa tensinya? Kada kawa menjawabnya. Nya kada bisa bahasa Banjar. Dimapa? Datang pulang sikung. Liung Hiong ngarannya. Liung Hiong. Ten, inya. Yes, jar kita. Tensi pulang. Banyak tes, tes, tes. Oke, inya. Kada tadangar nang Allah, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahu Akbar. Kadada. Nang disangar oleh talinga ni, oke, sakit. Hah, mun mati di Singapura situ pian, pendeknya mati sakit. Kadanya mati syahid lagi. Yo, dimapa? Hah? Nya ulun namunnya diupah urang tulak ke Singapura lagi, ulun hakun maambil upahannya aja. Kada. Pian lah, ulun manakuni nang hati pian bujur-bujur sanubari pian nah. Ulun mati di Singapura, lawan mati di Sekumpul, hakun di mana? Kasih jawab nah. Hakun mati di Sekumpul kah, hakun mati di Singapura kah? Hah? Sunyi. Mun babinian hari semalam ditakuni hari Sabtu, hakun lah ulun mati di Singapura, indah jar. Mun sekumpul sini pang mau lah, mau jar. Wahini pang indah jar. Melihat saja kalu sudah kah. Apabila pengajian hari Ahad, hari Kamis, hari Sabtu, masya Allah. Ekonomi terjamin. Ya kalo? Takuni PLN tah apa pendapatan listrik waktu pengajian ini. Urang masang TV, urang buka lampu di rumah. Batambah tah pendapatan sabulannya PLN. Coba lamun diparayakan pangajian, tutup lalu. Lo sedikit ai pendapatan PLN daerah. Maka wahini otonomi daerah. Nah, ayo. Kawan-kawan kita nang mencari duit nang halal seperti menarik beca dan jadi supir. Kalaunya pengajian jalan, masya Allah, dapat penghasilan. Lebih dahulu inya maambil duit daripada bosnya, iya kalo? Iya kalo? Nah, coba pian sampai ada nang bajual gigi palsu. Ari Sabtu ini maukur, Sabtu dudi mamasang. Coba lamunnya perai pangajian, heh, tahu lagi ya. Ada kejadian nih. Pangajian perai, urangnya kasihan bajualan anu tapai baras. Nang sudah tapai baras tu habis saja. Nyaman jua pang ari panas-panas ni nah. Tiga bungkus tapai makan nah. Lawan teh. Pangajian pang, imbahnya perai pangajian, kadada nang nukarnya tapai. Tapaksa sidin duduk nah, badangkak mahadapi tapai nah. Mangantuk sidin mahadapi tapai, ngantuk. Acil urangnya bini-bini. Bajual tapai ngantuk nah. Kada payu bajualan tapai sabab perai pangajian. Dihurung lalat. Kananakan nininya bapamenan, pamenan, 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 uyuh lapar malihat acil mangantuk, tapai sidin diambilnya. Dimakannya tapai. Malihat acil ni pina kaini nah. Nah, ini ujar kananakan, mari pang tapai tu sabigi. Ditimbainya, tak timbainya masuk sini. Pas baandak lalu tapainya di muhara muntung. Kanapa acil ni takajut? Bangun, habis tapai. Siapa jua nang makan tapai, makan tapai unda ja habis. Sakalinya manjanguk ka tapih, ih, nyawa kah nang makan tapai unda jar. Buktinya ni ada sabigi. Nya pulisi tu pabila ada bukti kawa nangkap. Nah, itu. Guru Bakri ada kata. Nah, ada sangu Guru Bakri malam Sabtu nih. Mana Guru Bakrinya, mana ya? Geli Guru Bakri. Mudahan panjang umur Guru Bakri dan sehat pulang. Nya mulai jua sudah tapi garing-garingan, mudahan panjang umur sehat. Doakan barataan mudahan Allah Ta'ala manulungi, kasihan. Kasihan aja. Apa habar Guru Bakri? Sumur kita di Gambut bagus jua kah banyunya? Sekolahakan anak buah tu sekolah agama supaya inya tahu di Allah, tahu di Nabi, tahu di malaikat, tahu di halal haram, tahu di macam-macam itu nah. Di kuitan tahu, di uma, di abah tahu, di kaka tahu, di jiran tahu. Sekolah nitu anak disekolahakan ke situ. Kada rugi kita maongkosi. Daripada sekolah nang cagar jadi maling, jadi perampok, jadi macam-macam nitu baapa. Nah, sudah disampaikan. Jadi ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu duduk antara dua sujud, pertama iftirash akan datang pembicaraannya, nang kedua sidin maandak dua tangan sidin itu di atas dua batang paha sidin dan ujung jari tangan sidin ini kiri kanan mapas lawan kapala lintuhut sidin. Nang kaya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apabila sudah kita kawa mapasakan zahirnya ini seperti Rasulullah, hati kita aja lagi begini Rasulullah. Nah, ini ngarannya mutaba'ah hakikiyah. Karena perlu dicatat, mutaba'ah itu ada dua. Ada mutaba'ah zahiriyah, ada mutaba'ah hakikiyah. Mutaba'ah zahiriyah, ya zahirnya nini nah, nang seperti kita baca nini nah. Ada mutaba'ah hakikiyah, ru'yatul matbu' fi kulli syai'in. Nah, hati kita ini nah malihat akan nang kita ikuti itu. Kalau nang kita ikuti Rasulullah, hati kita itu melihat lawan Rasulullah. Sekurang-kurangnya melihat di situ terbayang Rasulullah. Itu sekurang-kurangnya tak. Tapi pabilanya zahirnya ini pas, batinnya itu nyaman banar handak nang kaya ini Rasulullah. Nah, kaganangannya ini nyaman banar. Lamun zahirnya sudah luput, dimapa handak mapasakan batinnya? Wa'tul buyut min abwabiha, ujar Quran. Kita masuk ke dalam rumah itu melewat pintunya. Ada jua pang urang masuk di rumah tu jalan atap, ada jua pang maling. Wa ulima mimma, apa pulang tak nah? Wa ulima mimma qarrartu bihi kalamahu annahu law jalasa summa sajada wa lam yarfa' yadaihi anil ardi sahhat salatuhu wa huwa kadzalik khilafan liman za'ama butlanaha. Dan diketahui dari kata-kata yang sudah dijelaskan dengan dia akan kata-kata pengarang kitab bahwasanya jika duduk seseorang yang sembahyang kemudian sujud, tidak mengangkat kedua tangannya daripada bumi. Duduk lalu sujud. Tangannya ini diandaknya di atas sajadah aja. Artinya kada diandak di atas batang paha. Nah, ada jua orang sumbahyang nang kaya itu tak. Sujud dan duduknya itu tetap tangan ini di pasujutan, kada diandak ke batang paha. Ada. Sah aja sumbahyangnya. Memang seperti itu jua. Tapi ada orang yang menyangka batal sumbahyang orang itu sebab kada menurut Nabi. Dan jadi artinya khilaf talah. Khilaf artinya tak. Wa nashru asabi'ihima wa dhammuhuma saubal qiblah. قائلا: رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi, yaitu menghurai akan jari-jari tangannya keduanya. Jadi artinya jari tangan tu dihurai, jangan diganggam, jangan. وضمهما صوب القبلة, dan menyatukan jari-jari itu menghadap ke kiblat. Nah, ya kaya ini nah. Nah, kaya ini nah. Nah, menghadap kiblat nah berataan. Itu. Jangan nang kaya ini nah, jangan nah, atau nah, jangan. Mesti nah, ini menghadap ke kiblat itu. Sambil lidah membaca رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني. Artinya, hai Tuhan, ampunilah dosa-dosaku nang sakarang dan nang akan datang. Coba pian pikirakan. رب اغفر لي, Rabbi, hai Tuhanku, اغفر لي, ampuni dosa nang sudah terjadi dan akan terjadi. Ini bacaan dari Rasulullah, berarti wahyu dari Allah. Dan kalau lain orang nang tahu di artinya lawan nang kada tahu tu kada lain pian bah. Kada tapi urang tak ahli rasa lawan nang kada ahli rasa lain. وارحمني, ya Allah, barilah rahmat yang luas akan daku. Artinya, rahmat pian itu samunyaan unjuk lawan ulun. Kada gagampangan, maka di dalam sumbahyang membaca ini. Dan menurut Nabi pulang, lamun di hatinya ta maingatakan kaya ini Nabi membaca. Jadi seakan-akan nang membaca itu Nabi, inya ini cuma kenyataan bagi Nabi. Nah, lamun sudah kaya ini istihdar kepada Rasulullah, waktu membaca ini kabul tak? Napa aja rahmat Tuhan dapat inya. Kada ketinggalan, nang halus, nang gonol dapat. واجبرني. Bahasa kitanya, sugihakan ulun. Sugihakan ulun. واجبرني, sugihakan ulun. Asalnya واجبرني itu nang ada rabit tu nah tambaliakan. Urang pabila baju rabit batambal, artinya susah tak. Jadi واجبرني, sugihakan ulun, kan ada di sini. Ada واجبرني, minta sugihakan. Rasulullah membaca ini, kita umpat menurut. وارفعني, ya Allah, barilah pangkat ulun ini nang tinggi dunia dan akhirat. Kenapa lagi? Urang nang wali-wali datang, urang nang bapangkat di dunia datang. Napa lagi? Ini apabila kita mutaba'ah lawan Nabi, membacanya dengan istihdar nang hakiki, bujur-bujur, kabul. وارفعني. Komplit saja sudah. Apalagi limbah tuntung sembahyang ada pulang amalan jaljalut. ألا وألبسني هيبة وجلالة وكف يد الأعداء عني بغلمحة. ألا واقض يا رباه بالنور حاجتي ويسر أموري بعد عسر قد انقضت. 25 kali, 25 kali. Kada gampang. Ala ya Allah, wa albisni haibatan wa jalalah. Ulun minta pakaian wibawa dan kemuliaan yang luar biasa. Wa kuffa yadal a'da'i anni bighalmahat. Dan kalau ada musuh-musuh ulun, halangiakan ya Allah dengan berkat ngaran pian Ghalmahat. Ala waqdi ya Rabbah bin nuri hajati. Ya Allah Tuhanku, kabulakanlah segala kebutuhan ulun. Han, minta kabulakan butuh kada gampang. Wa yassir umuri ba'da usrin qadin qadat. Apa aja urusan ulun, handaklah pian lancarakan. Walaupun asalnya tasandat-sandat, tapi namun akhirnya lancar. Bakamih ja pian, namunnya kada lancar sakit. Bahera munnya kada lancar sakit, tapi mun kalancaran banar bocor. Kada gampang. Ini warfa'ni artinya ij'alha ladaika rafi'atan fid dunya wal akhirah. Jadiakanlah ulun ini urang nang bapangkat tinggi dunia dan akhirat. Urang nang bapangkat akhirat datang, urang bapangkat dunia datang, napa lagi? Ini saurang di rumah aja, kulik-kulik. Warzuqni ya Allah. Barilah ulun dari khazanah-khazanah anugerah sampian, baik dunia maupun akhirat. Artinya nang di dalam khazanah simpanan pian, baik dunia atau akhirat, nang di atas langit, nang di bawah bumi, artinya ilmu itu berilah ulun, warzuqni, bari ulun, bari. Jadi ilmu dapat, harta dapat, pangkat dapat, wahdini pulang nah. Ya Allah, kakalkanlah hidayah Engkau kapada aku. Artinya, jangan pian lapas dari tuntunan sampian. Ulun ini terus-terusan dalam hidayah, tuntunan sampian, ya Allah. Baapa aja tuntun ulun ini, ya Allah. Mun pian kada manuntun, ulun sasat. Wa'afini, dan afiatkanlah ulun. Apa maksudnya? Segala macam kajahatan bala, baik bala dunia maupun bala akhirat, kajahatannya nitu nah jauhakan daripada ulun. Apa kajahatannya? Kada sabar. Balanya itu tetap datang, sabarnya nitu nah jangan hilang, jangan. Jadi jangan dianggap di sini wa'afini kada dapat bala sama sekali, kada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja asyaddun nasi balaan, ujar sidin. Cuman orangnya itu sabarnya kuat. Jadi kada kalu kasah. Nah, sabar itu dua macam. Pertama, hati jangan marah atas datang yang dibenci. Nang kedua, lidah tidak mengadu-ngadu kacawali kepada Allah. Itu ngaran sabar. Ngalih pian sabar nini. Ulun adalah kepala sakit, parut sakit, pinggang sakit, guring kada tapi mau, liur pahit, maigutnya parut lawan pinggang, lawan kepala, lawan batis beimbai. Nah, handak manahani nang muntung ni badiam aja mintu nah. Badiam aja. Kadada nang bapander-pander macam-macam lawan bini tah, ngalih banar pian. Baranai ja ntu nah. Ngalih banar pian ni baranai. Jadi dianggap bini sorang ni sehat haja. Padahal sakit banar. Handak manyamarakan sakit tu nah misalnya nah mintu. Nah, sakira jangan sampai muha tu pina berot lawan pina nah aja pina. Jangan sampai kaya itu nah. Jadi si bini ini kada tahu nang sorang ni sakit, ngalih dia. Padahal guru ulun tu mamadahi, ujar sidin, sitrul aurah wajib, wa sitrul khususiyah aujab. Ini guru ulun Syed Amin Qutbi. Kalau menutup aurat itu wajib, menutup keistimewaan kita itu lebih wajib lagi. Manyamarakan keadaan kita itu lebih wajib lagi. Berat pian, kada gampangan. Memang menuntut ilmu nyaman, memakainya nang ngalih. Tapi lamun lawan Tuhan kada ada nang ngalihnya. Oleh sebab itu tadi, wahdini, pian aja nang menuntun lah. Mun pian menuntun terus-terusan lawan ulun, ulun kada bisa sasat. Nah. Jadi wa'afini, dan ulun minta afiat. Napa artinya? Artinya ulun ini lepaskan daripada kajahatan bala, yaitu tiada sabar. Jangan sampai dapat bala itu hati marah, muntung mengadu-ngadu kepada nang bukan dari Allah. Kalau kita kepada Allah, Rabbi inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin, kada apa-apa. Innama asyku bathi wa huzni ilallah, kada apa-apa. Cuma ni nang sakira bini jangan tahu ni berat. Nang bediam jantan. Padahal sakit ni. Lil ittiba'i, dalilnya bacaan tadi adalah mutaba'ah lawan Nabi. Wa'fu anni, dan maafilah kesalahan-kesalahan ulun, ya Allah. Nah, itu. Artinya, sapuakan segala dosa-dosa ulun. Sapuakan segala dosa-dosa ulun tu disapu. Model kaya papan tulisan tu namanya disapu, kadada lagi ya. Tulisannya gin kadada, apalagi bacaannya. Wa hadza Za, napa? Wa hadza napa? Napa itu bacaannya? Wa hadza zaduhu, ya kan? Zadahu, bermula wa'fu anni ini tambahan aja. Tambahan aja. Kal Ghazali, seperti Imam Ghazali menambah wa'fu anni. Nah, anu nang inggan bacaan Nabi wa'afini tadi aja. Ada wa'fu anni ini zadahu, tambahan musannif, seperti Imam Ghazali menambah. Li munasabatihi lima qablah, tambahan ini ada munasabah bagi nang dahulu. Nah, nang dahulu tadi yaitu anu nang ada tadi, nang dahulu tadi. Rabbighfirli tadi. Rabbighfirli. Wa tusannu jalsatun khafifatun lil istirahah. Dan disunatakan duduk sebentar. untuk istirahat. Lil ittiba, karena mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yusannu kaunuha qadral julusi bainas sajdataini. Dan sunat keadaan duduk istirahat itu sakadar duruk antara dua sujud tadi, nang membaca Rabbighfirli tadi. Fa in zada alaihi adna ziyadatin kuriha. Apabila labih daripada sakadar duduk antara dua sujud tadi, duduk istirahatnya ini labih daripada itu, maka itu Nabi kada katuju. Au qadrat tasyahudi, lamun duduk istirahatnya itu sakadar membaca tahiyat panjangnya, batalat salatuhu, batal lalu sumbahyangnya. Lianna tatwila jalsatil istirahah katatwilil julus baina sajdataini. Karena memanjangakan duduk istirahat seperti memanjangakan duduk antara dua sujud batasnya. Kama bayyantuhu fi ghairi hadzal mahal wa mahal, fi ghairi hadzal mahal. Bagaimana aku jelaskan akan dia di luar dari tempat ini. Wa mahalluha, bermula tempat duduk istirahat nang disunatakan nang gawian Nabi. Ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, yaitu sasudah tiap kali sujud yang kita badiri maninggalakan sujud itu. Jadi apabila kita sujud nang kadua handak badiri, sunat duduk istirahat sakadar membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini tadi. Wa tusannu fit tasyahhudil awwal inda tarkihi wa fi ghairil asyirati liman shalla asyra raka'atin mathalan bi tasyahhudin wahidin. Dan disunatakan duduk istirahat pada tahiyat awal, pada kutika maninggal tahiyat awal. Kalau urang handak kada batahiyat awal, sunat jua duduk istirahat. Dan pada selain dari rakaat nang ke-10 bagi urang nang sumbahyang 10 rakaat umpamanya dengan satu kali tahiyat sekaligus tiap-tiap dua rakaat, maka sunat inya itu tahiyat apa, duduk apa, anu, duduk istirahat minta. Qala al-Azra'i, ujar Imam Azra'i, wa qad tahrumu in fawwatat ba'dal Fatihah. Dan haram duduk istirahat jika duduk itu melepaskan sebahagian Fatihah. Nah, lamun sampai kita kada tabaca Fatihah sebahagiannya gara-gara duduk istirahat, maka haram duduk istirahat itu. Likaunihi bati'an nahdah. Misalnya orang ini lambat bangun badirinya. Awil qiraati, atawa lambat babacaan. Wal imamu sari'aha. Adapun imam cepat babacaan. Imamnya cepat babacaan, makmumnya lambat. Basalang sujud dulu sorang, ada basalang duduk anu istirahat, imam babacaan sehingga kita luput Fatihah. Badiri lawan imam itu kada boleh kita duduk istirahat, lakas-lakas saja sudah badiri. Sebab kita ini misalnya lambat badiri atau lambat babacaan, imamnya cepat babacaan. Wa hiya qasiratun wa laysat minal ula. Dan bermula duduk istirahat itu cuma panghalat, bukan termasuk dari rakaat nang pertama. Wala minas tsaniyah, pun bukan termasuk rakaat nang kedua, cuma panghalat antara satu rakaat kepada rakaat yang lain. Wa tusannu ba'da kulli sajdatin yaqumu anha. Dan disunatakan duduk istirahat sesudah tiap-tiap sujud yang ia bangun meninggalakan sujud itu. Illa, kacawali, ba'da sajdati tilawah, sesudah sujud tilawah, itu kadada duduk istirahat, langsung berdiri. Li'annaha lam tarib fihi, karena bahwasanya duduk istirahat tidak ada datang dari Nabi pada sujud tilawah. Jadi Nabi waktu sujud tilawah tidak ada bangunnya itu memakai sujud, anu, duduk istirahat. Kadada Nabi kaya itu. Wa yusannu likulli musallin al-i'timadu biyadaihi ay bi batnihima mabsutaini 'alal ardi indal qiyami an sujudin aw qu'udin lil ittiba'. Dan sunnah Nabi bagi setiap orang yang sumbahyang, yaitu berpegang dengan dua tangannya, maksudnya dengan dua parut tangannya dibuka keduanya di atas tanah, artinya maksudnya pasujudan pada ketika berdiri, maninggalakan sujud atawa duduk. Itu samunyaan maikut Nabi. Jadi waktu handak badiri itu tangan diulah i'timad, artinya nah, tangan ini nang dianu, nang diulah tungkat gasan badiri. Tangan nang dua nih. Wan nahyu an dzalika dhaifun. Kalau ada nang mamadahakan jangan kaya itu, itu hadisnya dhaif. Faslun fi sunanit tasyahhud. Nah, ini satu pasal pada menyatakan sunnah Nabi di dalam tahiyat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وبالجملة فأبعد القلوب عن مشام هذه المعاني القلوب المتكبرة المعجبة بأنفسها المستبشرة بعملها وعلمها. Secara ringkas perkataan, sejauh-jauh hati manusia dari mencium akan segala sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati yang angkuh lagi ujub dengan memandang kebaikan dirinya dan bergembira dengan memandang amal perbuatan dirinya, lupa akan nikmat Allah, dan ujub dengan merasa dirinya berilmu, lupa akan ilmu itu adalah anugerah Allah. Hati yang demikian tidak akan mencium bau sifat-sifat nang seperti wali-wali di atas itu, yaitu katuju menyembunyikan kemuliaan diri. Yang disebut dalam hadis, bermula wali-waliku itu di dalam khemahku, tidak ada orang yang mengetahui selain aku. Artinya orang wali itu disembunyiakan Tuhan. Memang hobinya itu menyembunyiakan diri, kada mau betampai-tampai, terutama masalah ilmu dan masalah ibadah, apalagi karamat, kada handak sekali terbuka-buka kalihatan urang. Tapi kalau urang nang ujub dan sombong dalam hatinya, kada bakal inya kawa memakai itu. Wa aqrabul qulubi ilaiha al-qulubul munkasiratul mustasy'iratu dhulla nafsiha istisy'aran idza dhulla wahtudima lam yahissa bidh-dhulli kama la yahissul 'abdu bidh-dhulli mahma tarafa'a alaihi maulahu. Adapun hati yang paling hampir kepada sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati-hati yang merendah, yang merasa bahwa dia adalah hina apabila dihinaakan orang dan tidak dihormat orang, ia tidak merasa apa-apa. Sebagaimana orang yang berkumpul dengan patuanannya, maka si orang itu tadi tidak ada merasa mulia karena inya yakin bahwa dirinya itu adalah abid dan patuanan itu memang adalah patuanan. Berhak patuanan itu yang mulia, abid itu tidak berhak mulia tetapi berhak hina. فإذا لم يحس بالذل ولم يشعر أيضا بعدم التفاته إلى الذل، بل كان عند نفسه أخس منزلة من أن يرى جميع أنواع الذل ذلا في حقه، بل يرى نفسه دون ذلك حتى صار التواضع بالطبع صفة ذاته، فمثل هذا القلب يرجى له أن يستنشق مبادئ هذه الروائح. Apabila ia tidak merasa dengan kehinaan dirinya, dan ia tidak merasa dengan ketiadaan memandang kepada hina dirinya. Memang kalau urang tu memandang hina dirinya, di situ timbul takabur. Nah, ini urang nih merasa dirinya ini hina. Di situ timbul takabur. Merasa dirinya nang mahinakan dirinya. Artinya kawa mahinaakan diri tah. Marasa kawa mahinaakan diri, di situ sombongnya. Lamun sudah kada tapikir lagi masalah itu, tentu ada pekerjaan hatinya tah. Kamanakah fokus pikirannya itu tah, tentu ada tah. Itu mahajatakan ada ilmu pulang sebuting tah. Nang sekira jangan terpandang diri kita ini. Mulia diri kita ini memang sudah kadada, hina diri kita ini sudah tidak dipandang jua lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih terdinding lagi. Nah, ini masih anu, apa namanya, tinggi lagi makom ini. Nah, orang yang seperti ini, ini nang diharap mendapat makom nang aulia tadi. Nang di atas tadi nang ujar Tuhan, "Auliyai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi." فإن فقدنا مثل هذا القلب وحرمنا مثل هذا الروح، فلا ينبغي أن يطرح الإيمان بإمكان ذلك لأهله. Apabila kita nang barataan ini kada kuasa mendapat hati seperti ini, dan memang kita balum sampai makamnya, nang dijaga jangan mandustaakan lawan makom itu. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, ini perlu dicatat. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, falyakun muhibban li auliyaillah. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi banar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada jua. Nang kaya mapa? Artinya, sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya, lu, lu, gua, gua. Ini perlu dicatat jua. Walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaisa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat, qutbuz zamani, akan kutub zaman itu. Dza khalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak jua mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi, dan kedua, orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya, lu-lu, gua-gua, siapa aja itu. Apabila ada wali kutub, kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya. Atawa kita percaya jua wali kutub sidin itu, tapi sidin-sidin sorong-sorong kada mau mamaraki, kada mau mahubungi, kada mau manulungi, tatap kada dapat berkatnya. Biar batatai rumah, kada dapat berkatnya. Karena sifatnya lu-lu gua-gua. Rumah batatai tapi lu-lu gua-gua. Sidin-sidin, unda-unda. Bisa aja sudah. Alasan macam-macam ya, kalau mahaur sidin, kalau ganggu sidin, itu ini takutan, itu ini unda rigat, macam-macam ya, pokoknya macam-macam aja. Harayan urang nang di subarang laut, nah, bapasawat mendatangi. Itu nang dapat berkatnya. Nang batatai rumah, lu-lu gua-gua, kada dapat berkatnya. Sampai ka mati kada dapat berkatnya. Biar sidin manalakinakan kada mandangar jua inya dalam kubur. Ulun madahkan lawan pian. Tapi lamun kita itu manulung sidin, lamun kita itu percaya lawan sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di Sekumpul, mati kita di Jakarta, dapat syafaat. Artis Nike Ardilla percaya lawan seorang wali, cinta, maangkat kuitan, mangkat kuitan, mati Nike Ardillanya, bakaramat. Datang di mana karamatnya itu? Padahal gawian menyanyi macam-macam. Karena inya percaya lawan aulia. Dan inya mencintai dengan maangkat kuitan. Nah. Harayan nang batatai rumah, kada heran-heran. Lu-lu gua-gua. Urang nang jauh-jauh manulungi, sorong nang batatai rumah mamusuhi. Jadi ini perlu dicatat, wala faman la yaqdiru an yakuna min auliyaillah falyakun muhibban li auliyaillah. Siapa nang kada kawa jadi waliullah, jangan kada mencintai. Luput banar. Wali sudah kada, mencintai pulang kada. Maka lamun umanya lawan abahnya tah kada cinta lawan wali, anaknya pian kada cinta jua, cucunya kada cinta jua, cicitnya kada cinta jua, saturunan itu nah kada nang ada nang cintanya. Kada mau lagi, abahnya kada datang, umanya kada datang, anaknya kada datang, cucunya kada datang, pokoknya iparnya kada datang lagi, pokoknya mambekot lawan wali Allah Ta'ala sakulawargaan. Waninya mambekot wali Allah Ta'ala, sakulawargaan mambekot. Handak mati kada baiman kah? Handak masuk neraka jahanam berapa kali? Mu'minan bihim, percaya kepada wali, jangan ragu-ragu. Kenapa jadi disuruh cinta lawan wali mun sudah sorong kada jadi wali? Fa'asa an yuhsyara ma'a man ahab. Maka pasti ia akan dikumpulakan mulai di dunia sudah takarubut lawan wali itu. Emangnya urang nang cinta itu mangarubuti. Urang nang kada baparak itu urang nang manyariki. Habis aja sudah. Pabilanya kada baparak, sarik tuh. Pabilanya baparak, cinta tuh. Kada usah bangalih-ngalih, mintu aja, bilanya baparak, katuju tuh. Bilanya kada baparak, sarik tuh, mintu aja. Siapa aja urangnya, mintuha kah, ipar kah, maruai kah, jiran kah, apa kah. Pabila baparak, kasih tuh. Bilanya kada baparak, sarik tuh. Habisnya tuh. Nya ada aja wadahnya, surga ada, neraka ada. Wa yashhadu li hadza ma ruwiya Anna Isa alaihi salam qala li Bani Israil, "Aina yambutuz zar'u?" Qalu, "Fit turab." Faqala, "Bihaqqin aqulu lakum, la tambutul hikmatu illa fi qalbin mislit turab." Walaqad intahal muridun liwilayatillahi ta'ala fi talabi syurutiha biidlalin nafsi ila muntahad dha'fi wal khissati. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Situ aja dulu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang pengasih penyayang mau meridhoi dan menyelamatakan kita lahir batin seumur hidup kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepada kita taufik hidayahnya dan rahmat dan syafaat Rasulullah dan wali-walinya, sehingga kita dikumpulakan mulai di dunia sampai di akhirat bersama-sama dengan orang-orang wali, waliullah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kita kada tahu siapa itu wali, tapi kita percaya ada wali itu dan mereka itu parak lawan kita, cuma kitanya nang kada melihat karena buta dengan sebab dosa-dosa kita. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha, dan banyak-banyak minta doakan lawan pian, mudah-mudahan ulun, uma ulun, bini ulun, anak ulun selalu sabar menerima apa nang diserahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Ada nang madahakan sandangan, dokter madahakan penyakit, tapi urang-urang nang tuha-tuha mamadahakan adalah sandangan. Ya, mudah-mudahanlah itu semunyaan menjadi kebaikan dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala sekali lagi menjalanakan kita di jalan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan mudah-mudahan guru-guru kita nang mewarisakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu disehatakan Allah, dipanjangakan umur, disalamatakan zahir dan batin mereka itu. Amin, Allahumma amin. Dan kada lupa kita mengharap syafaat mereka itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Iya. Siratal.